Kito sambung pengajian di tengoh hari ini mengenai dengan soal jawab. Hati lo. Mengenai dengan soal jawab. Soal jawab, tu dio. Daripado kaum ibu dan bapok. Tu dio. Insya-Allah, siapo yang ado soale, buleh kito bentangkan. Yang sudoh masuk doh saat itu, cubo kito share dulu. Yang masuk doh tu cubo kito share dulu. Mudoh-mudohe dapat kito berkongsi semuo. Dapat kito berkongsi semuo. Insya-Allah Taala. Tu dio. Munasaboh dengan male ni, ore panggil male yang ke-20. Masuklah likunge yang ketigo. Ataupun kalu kito main กีฬา gapo gak, dio panggil โค้งสุดท้าย. Maknonyo keliling yang akhir. Deh. Maknonyo daripado sinilah kito nok bersungguh-sungguh. Nok bersungguh-sungguh dale kijo ibadah kito. Tu dio. Maksud dengan ibadah kito tu, berqiyamul lail. Qiyamul lail. Munasaboh dengan Nabi kato, "من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Tu dio. Siapo yang berdiri, maksudnyo yang berqiyam. Berqiyam dale arti buat ibadah. Buat ibadah dale maso male, dale maso male di dale Ramadan. Tu dio. Mako kato Nabi, "غفر له ما تقدم من ذنبه." Tapi syarat dionyo إيمانا واحتسابا. Tu syarat dio. Hal keadae dio tu iman أي مؤمنا. Dio tu mengaku molek lah. Tu dio, dio ni buke ore musyrikan, ore mukmin. Bilo ore mukmin tu dio terkandung dale kato mukmin tu, segalo rukun iman dio doh berime. Dio tasdik, dio musaddiqan, dio membenar semuo. Dio. Arti apo membenar? Semuo dio membenar. Katonyo, qiyamul lail adalah amale sunat, dio membenar. Dan pulo siyam amale wajib, dio membenar. Tu dio. Lagi pulo واحتسابا. احتسابا أي محتسبا. Muhtasiban ni supo kito duk mengiro-ngiro ni. Duk mengirokan pahalo sebab kito buat kerano Allah. Kerano Allah tu dio ado takdim mudhaf sekali lagi celah tu. لله أي لوجه الله. لله أي لجلال الله. لله أي لجزاء الله. لله أي لثواب الله. Dio banyok takdir belum pado nok sapa ke Allah tu, dio takdir mudhaf ado seko lagi. Lepah tu terbit martabat dio tu duo tigo lah. Dio ore puaso لأجل ثواب الله pun ado, لأجل apo lagi, Syurgo Allah dipanggil jannatillah pun ado, hok tu lah doh tu. Sawabillah ai jazaillah ai jannatillah. Yang paling besarnyo li ajlihi. Ha, jadi hok tu yang paling besar sekali. Siapo yang berdiri kerano Allah, yakni kerano kebesare Allah, kerano lillah. Kerano apo dipanggil li jala, apo dipanggil? Jalalillah wa wajhillah. Ha, tu yang paling besar sekali. Mudah-mudahe ore panggil ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Baru dio jawab kato ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Ha, barulah kito jawab kato diampunkan, dimaafkan, diampunkan ma taqaddama min dzanbih. Ma tu dio panggil, apo dio panggil? Min tu baye pado ma. Min dzanbih, daripado doso-dosonyo, nyo man tadi. Ha, jadi ore yang dapat berqiyamul lail ni kelebihe dionyo dapat ampun kesalahe. Ha, tu yang paling besarnyo, dapat ampun kesalahan darinyo dengan sebab dio qiyam. Kalu kito berqiyam di masjid, maknonyo so lagi tamboh. Dio panggil i'tikaf. Berqiyam di masjid, dio panggil ado i'tikaf, niat berhenti. Ha, tapi i'tikaf ni ore panggil beradu dengan niat. Kalu kito beradu sajo, tak ado niat, tak leh pahalo. Kito masuk di tepak tu doh, tapi tak niat i'tikaf. Ha, mako tak dapat pahalo i'tikaf. Makno kito masuk gi doh tu keno niatnyo, nawaitu li'tikafa fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Kito niat dale hati tu lah. Ha, tu dio deh. Ha, ni munasabah. Ha, buleh lah male ni, buleh doh lah kito nok mulo masuk di tepak i'tikaf tu buleh. Bagi ore nok i'tikaf dengan secaro langsung tu dok, dio tubik pado pagi rayo nu. Tubik pado pagi rayo sudoh saliroh ni gak, ha, tak apo sudoh. Bagi ore tu, bagi ore i'tikaf, dio panggil wasal daripado awal sampai ke akhir. Mako i'tikaf dio tak mesti wasal gitu. Bagi ore nok lagu tu, dio buat lagu tu. Bagi ore nok apo, nok i'tikaf biaso, ha, tak apo, i'tikaf biaso. Tu dio deh, i'tikaf biaso yo. Bagi ore tu, bagi ore nok luar biaso, ha, dio ado dio nazar pun ado, ha, nazar berat sikit. Ha, kalu kito nazar tu makno nok tubik tak leh doh. Lebih lagi nazar i'tikaf muwalat. Nazar i'tikaf 10 yang akhir dengan caronyo muwalat 10 daripado awal sampai ke akhir tu. Ha, hok tu jadi keno duk kiro banyok perkaro tu. Ha, perkaro yang membatalkan muwalat gapo semuo sekali tu tak leh. Ha, tak buleh sebab kito nazar tu. Ha, jadi kalu kito buat biaso supo kito i'tikaf biaso, tak apolah. Masuk ke dale masjid gak, i'tikaf. Ha, di samping i'tikaf tu niatnyo baco apo? Niat i'tikaf tu baco Quran, berzikir, gapo tu. Amalan tafaqqud ado so lagi. Selain daripado zikir, ha, lepah tu ado berfikir so lagi. Zikir, lepah tu berfikir. Ha, ni yo buleh banyok. Yo buleh banyok amalan zikir dan berfikir. Sebab zikir ni dio bunyi. Adonyo zikir hati. Adonyo ore panggil berfikir dengan hati. Ha, tu pahalo besar. Ha, tu dio. Alhamdulillah lah. Bih takat tu nah. Ha, baik. Nanti kito keno bercakap setiap male lah, setiap male, setiap male. Setiap hari, setiap male kito keno bercakap mengenai dengan 10 yang akhir. Sebab dio panggil musim dio. Dio panggil musim dio. 10 yang akhir daripado Ramadan dio panggil musim bagi kito nok rebutkan, nok rebut apo yang diberi oleh Allah pado male tu. yang tidok ado di male lain, yang tidok ado di bule lain. Ha, inilah peluwe lah. Buleh kato male ni gak peluwe keamase, peluang keamasan. Bahaso Thai kato kan โอกาสทอง gapo yo panggil tu. Ha, peluwe sungguh lah male ni, peluwe sungguh. Insya-Allah kito jange melepahke, jange merugike, jange mesioke maso, ha, yo panggil maso keamase kito ni. Sebab nok buleh pulok tu bilo. Ha, nok wi dapak pulok tu, bilo tok tahulah. Keno nati maso 360 hari pulok baru nok sapa. Ataupun 360 hari baru nok temu pulok denge 10 yang akhir daripado Ramadan tahun depe pulok. 1444 pulok doh lah. Ha, tu dio deh, sekare 1443. Ha, jadi keno nati setahun lah baru nok dapak tu. Jadi maso setahun lamo. Dio panggil kaedoh ore Arab, dio panggil qadim. Qadiman. Bilo bendo tu sapa setahun, soh dipanggil qadiman yang sedio. Ha, supo ore dok tanyo rumoh ni lah. Rumoh ni hok bilo, hok sapo ni? Baru buak ko, hok sedio. Ha, tu yo, hok sedio. Makno hok sedio ni, makno hok lamo doh. Lamo mano nok buleh panggil sedio? Kaedoh ore Arab sanatan, setahun. Bilo bendo tu lamo setahun, soh kito panggil sedio. Tu dio deh. Ha, baik. Ha, itulah. Tu dio. Ha, ado demo soal doh tu deh. Ha, demo soal doh tu. Babo ถ้าเรารู้สึกน้อยใจใครบางคน ฝังใจ ฝังใจ อัลลอฮ์จะตอบรับอิบาดะห์ของเราไหม Ha, Sufiah Sama. Ha, deh. น้อยใจ รู้สึก mari perasae. Yo perasae รู้สึก ni yo ado, yo mari sifak tabi'i. Ha, cumonyo kito jange bowok. Kito jange pege, kito jange turuk. ความรู้สึก dio mari sebab kito ore. Ha, dio sebab Nabi kato, hok Nabi sebuk, hok Nabi dok royak pado dio, dio pehe lah, kito pehe Rasulullah pun kito pehe sebab yo ore jugok. Tu dio. Apo dio sebuk? Hok Nabi kato, salasun muhlikatun. Ha, tu dio. Salasun muhlikatun. Ha, tu dio dah. Salasun muhlikatun. Tigo perkaro ni lah yang nok membinasoke. Tigo perkaro yang nok membinasoke. Ha, pah Nabi royak, tigo perkaro tu hok mano? Tigo perkaro. Jadi, kalu kito pego tigo perkaro ni, makno kato muhlikat. Perkaro nok membinasoke kito. Lepah tu kito pehe hok Nabi sebuk. Satunyo syuhhun muta'un. Ha, tu hok Nabi tafsir tu. Ha, tu dio dah. Yang pertamonyo syuhhun muta'un. Tu dio. Wa hawan muttaba'un. Ha, yang tigonyo i'jabul mar'i binafsih. Ha, nati kito hurai. Ha, nati kito hurai satu persatu. Sebabnyo satu-satu tu keno pehe. Tu dio. Nabi kato, tigo perkaro ni membinasoke. Yakni sekironyo kalu kito dok pero dio, dok jago pero dio, dok pege dio, jadi punohlah kito sebab tigo perkaro ni. Mano tigo? Satunyo syuhhun muta'un. Syuh ni bahaso kitonyo kupik, kedekuk tu lah. Kedekuk yang muta'un, yang ditaatke akan dio, yang diikutke akan dio. Ha, nati kito suruh. Jadi syuhhun tu ado belako. Nok wi tatbik denge hok sedaro kito tanyo ni. Ha, mano dah? Dio. Hok Sufian tanyo ni, Sufian Samak tanyo ni, ถ้าเรารู้สึกน้อยใจใครบางคน น้อยใจ tu gapo? Buke bab dengki dak, dak, bab น้อยใจ dio panggil. Tu dio. Jadi, hok toksenyo مطاع tu tokse. Kito panggil dio perasae, dio meme dio ado sebab ore. Dio mari sangat perasae شح. Beraso kedekut. Dio beraso saye. Beraso saye. Tapi Nabi kato hok saye mano? مطاع. Yang diikutkan, yang ditaat, yang diturut, yang dipatuh. Apo nok royak yang dipatuh? Maknonyo bilo شح kito turut dio. Itulah baru masuk dale kato مهلكات. Baru masuk dale kato مهلكات. شح مطاع. Tu hok binasonyo. Kalulah kito kato شح لا يطاع, hok tu tak masuk. Sebab apo tak masuk? Sebab kito tak turut dio sekali. Dio mari perasae saye, oh, harto ni gak saye lah. Piyo-piyo pun saye pado harto. Tapi jange شح. شح ni makno kalu hok ore dio nok. Kalu hok dio, dio tak bagi kepado ore. Tu dio panggil شح lagu tu. Kalu hok ore dio nok. Dio nok acu buleh kalu hok ore gak. Tapi kalu hok dio, dio tak beri kepado ore. Itu dinamakan شح namo dio. Lepah tu hok Nabi toksenyo مطاع, yang diikut, yang ditaat, yang dipatuh. Yang dipatuhkan akan dio. Jadi kito pehenyo kalu شح tu ado, kito tak turut, tak apo. Sebab dio panggil tabi'i. شح ni sifat tabi'i yang ado pado kito. Sifat tabi'i dio panggil apo? Dio panggil gapo? Beribut, buke beribut. Dio panggil sifat semulo jadi. Sifat semulo jadi yang ado pado ore ni dio kedekut. Tapi keno ambik agamo tok di depe. Keno ambik ugamo tok di depe. Bilo kito ambik agamo tok di depe, jadi keno ikut agamo, buke ikut شح. Buke mesti kito keno ikut شح, kito keno turut agamo. Tu. Tu dio lah. Tu hok Nabi kato, panggil membinasokan. Yang keduo, وهوى متبع. Yang keduonyo hawo. Hawo ni bahaso kitonyo ingin lah. Keingine kito tu, ingin tu. Ingin diikut. Kalu kito kato ingin tak diikut, tak apo. Tak apo, ingin dio mari sifat kito. Sebab kito kato النظر بشهوة. Tengok denge ado syahwat, tu membatalkan pahalo poso. Hok tu bab lihat. Ini bab هوى متبع. Kalu هوى sajo kito tak turut dio, tak apo, sebab dio ado lagi tu. Sebab hawo ni Allah menjadi ado belako. Ingin tu ado belako. Dio ingin kepado bendo baik, ingin kepado bendo molek, tu ingin. Baik, kalu tu ingin kepado jahat. Bilo ingin kepado jahat, kito lawe, tidok ikut. Panggil buke متبع dok. Tak apo. Tu dio deh. Tu keno hok daro kito tanyo tu. รู้สึกน้อยใจ bagi satu ore. น้อย tu sikit dok, ใจ tu hati, sedikit hati, raso kecik hati gitu. Dio kecik hati denge sebab ore tu buat kito gitu ginilah. Tu dio deh, dio mari sifat tu dio panggil tak saloh. Dio panggil tidok saloh sebab ore panggil sifat semulo jadi. Tak saloh. Nah. Sifat semulo jadi, mako dio tak saloh. Hok salohnyo, deh, kito buat wi ore tu kecik hati tu saloh. Jadi bilo ore buat kito, kito beraso kecut hati, dio tak saloh. Buat kerano bahaso dio. Yo bahaso dio tu. Hok toksenyo kito buat bui ore kecut hati. Tu tokse. Ore buat kito tak apo, tak saloh kito. Ha, dio beraso kecuh hati lah sebab ore buat kito. Jadi kito tak ado saloh. Saloh balik ore buat wi kito kecuh hati. Ha, tu dio deh. Habih cakak tu. Ha, tu dio deh. Ha. Tak apo. Ha, jadi hok sedaro kito tanyo saat ni tu, yo tak menjadi saloh. Ha, tapi nok buleh tubik tak saloh tu pun yo keno hurai. Dio keno hurai wi panje, wi ละเอียด. Ha, wi panje leba barulah tak jadi semabu. Tu dio deh. Sebab น้อยใจ ni balik. Hok dio lah, hok dio tokse nyo kito deki tu tokse. Deki ni buke น้อยใจ doh ke. Ha, lano kito deki. Jadi kito cito-cito supayo Allah tu menghilangke nikmat ye ado pado satu ore. Ha, cito-citonyo supayo Allah menghilangke nikmat ye ado di satu ore. Ha, tu dio, ha, tu hok panggil dengki tu. Hok tu lah hok kato يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Hok tu dio panggil sebagaimano, ha, كما تأكل النار الحطب. Semacam mano makanlah oleh api akan kayu kering. Hok tu jadi bahayo sekali tu. الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Sebagaimano makan oleh api akan hatab. Hatab ni makno kayu kering. Hok tu yang paling bahayo sekali. Ha, nah, yang paling bahayo sekali lagu tu. Adapun hok tanyo saat ni tu, di maso kecik hati, ha, yo tak ado saloh dek kito. Ha, tu kito hurai tu mengikut kato น้อยใจ tu makno kecik hati. Tu dio lah. Soalnyo maso haid itu kurang sehari. Soal, maso haid itu kurang sehari. Haid itu kurang sehari. Kurang. Kok mano dio royak? Mano Nuruddin? Nuruddin. Maso haid itu kurang sehari. Sebanyak 15 hari. Lepah tu, gapo tu? 16, 17, 18, ado lagi. Lepah tu habih doh. Lebih kure seminggu. Kemudie mari pulok daroh. Saya nok tanyo, daroh tu daroh haid ko tak buke haid? Maso haid itu kurang sehari. Ni mengikut bagaimano hok tulih. Maso haid itu kure sehari sebanyak 15 hari. Banyak 15 hari, sebanyak haid 15 hari, pah kure sehari. Jadi 14 gitu. Kiro lagu mano? Pah tu ke dok tu? Poyo, pah tu tawa, pitu. Ha, tak lagi ni. 16, 17, 18. Ado lagi, ado lagi. Lepah tu habih. Jadi dio mari 14 hari ko 15? Sebab dio kato kure sehari. Maso haid itu kure sehari. Ha, yo maso haid 15 hari, 15 male sebanyak-banyak. Sebanyak-banyak haid tu 15 hari, 15 male. Lepah tu jadi tak pehe soale, keno tanyo semulo lah, Nuruddin keno tanyo semulo. Ha, kito alih dulu. Yo, molek dio haid ni kito keno tanyo merupo soal denge telefon. Semacam mano belum saat ni? Kak kito daripado mano tak ado tanyo saat ni. Yo tanyonyo haid doh saat ni tu. Belum pado kito nok masuk dale ruange kito ni ado sedaro kito tanyo saat ni, saudari. Ha, tanyo mengenai denge haid. Ha, nah. จะถามว่าซื้อไก่ที่ร้านคนขาย ชั่งทั้งตัว เวลาจ่ายเงินก็จ่ายทั้งตัว แต่ไก่ที่ได้กลับมาได้มาไม่ครบ เพราะคนขายเอาเครื่องในออก Hukumว่าอย่างไร Yo nyato ke dok, Ana Mahdi? Jadi balik, jadi make lagu ni pulok doh. Di make biaso ni pulok doh. Yo jua aye คนซื้อไก่ที่ร้าน คนขาย ชั่งทั้งตัว Yo เวลาจ่ายเงินก็จ่ายทั้งตัว แต่ไก่ที่ได้กลับมาได้มาไม่ครบ เพราะคนขายเอาเครื่องในออก Oh, yo takdok wi kenyatae lah. Yo takdok wi kenyatae bagi ore hok nok beli tu kato, aye ni seko sungguh, tapi kakah dale tu dio jua suku. Ha, yo takdok wi kenyatae lagu tu. Ko gano? Ha, yo kato kalu beli aye seko tu, yo goleknyo yo ado doh ke kakah dale dio tu. Aye seko, ha tu seko sekali denge kakah dale doh ke. Yo keno tanyo pulok, maksud denge seko ni, seko masuk ke dok kakah dale. Balik ore bejua, yo keno wi kenyatae molek situ. Sebab jadi takut gi make gak tipu dio panggil ni. Jua seko. Jua seko. Tapi kakah dale takdok, tak cukup seko. Aye hati takdok. Gapo dio lagi nuh kakah dio ni. Ha, hati dio pun takdok, gapo lagi ado hok kakah sabit-sabit denge kakah dale dio dah. Hok besanyo hati tu. Ha, hukum ว่าอย่างไร Ha, kalulah balik tue ore beli tu maklum kato seko ni semuolah. Semuolah, mano kakah dale serto denge isi lua, semuo. Maksud denge seko tu. Kalu murad lagu tu, yo panggil saloh lah, sebab kito jua make tak habih. Sebab kito jua tak habih, gi jua, ore panggil lua sajo, dale takdok. Ha, melainke balik ore bejua keno ชี้แจง kato maksud denge nok jua seko ni, ke seko yo cabut kakah dale. Ha, hati cabut misalnyo. Ha, seko makno tu. Berani ke dok? Berani ke dok? Ha, tak apo. Ore beli kato, yo, berani. Nok makno tu. Ha, tak apo, soh kito jua. Ha, tu dio deh. Ha, ni banyok ni, banyok. Pah tu dio wi ke dok kaki, gapo kepalo, gapo dio bui berkali. Sebab kakah dale yo. Kaki dio bui, kepalo dio bui, semuo dio bui. Melainke kakah dale เครื่องใน tu takdok. Ha, sapo nok jawab kato hukum ว่าอย่างไร. Hok tu keno wi ado ข้อตกลง dulu denge ore beli denge ore bejua, ตกลง lagu mano. Jua aye seko sungguh, tapi denge tidak ado perut, tidak ado hati. Ha, tidak ado gotu goni hok sabit denge kakah dale tu. Seko makno tu. Ha, tak apo. Dio panggil jang gi mari. Ha, kalu balik ore beli dio pai kato seko, seko penuh. Seko penuh, penuh ado semuo mugo seko. Kalu beli ado tak habih, tak cukup seko. Ha, kalu pakai makno tu berasak hati ore bejua. Ha, jadi maknonyo keno ambik tahu jugolah. Tu dio deh. Tu dio. Ha, tu. Tu dio deh, tu dio. Bih kat tu. Takdok payoh jawab. Hukum ว่าอย่างไร. Mano keno ตกลง dulu denge ore bejua. Keno kiro dulu. Sabit tu ore bejua, yo keno wi ละเอียด jugok kato make hok ore. Ha, make hok ore siap. Tu dio. Supo kito kijo gapo? Kito kijonyo apo doh? Tai minyok kereto mutu. Ha, kito tai minyok kereto, minyok mutu. Jadi minyok hok kito cuwoh wak tubik tu jadi hargo doh. Walaupun muroh tapi ado hargo minyok kito 2, 3, 4 lit lagi hok kito. 2, 3, 4 lit lagi hok kito gapo? Hok kito kehek tu. Yo ado kereto 5 lit, ado 5 lit lebih. Bo cukup kilo kito gi buwe di tepak ore dok tai minyok tu lah. Ha, tu dio. Tibo-tibo minyok tu lah mano kiro minyok tu dio ambik ke dio ko ore tue keda dio ko, yo hata kelik kepado tue. Ha, hok tu keno เจรจา duo tu dulu. Cara-cara nok minyok tu buke hok dio, hok kito, kito gi upoh dio, yo, kito beli minyok dio hok baru. Pah tu kito suruh dio bubuh. Ha, kito upoh. Nok buh peri pun tak dok apo, tu suko relo dio. Tapi minyok hok dio kehek daripado kereto kito tu adolah hok kito, buke hok dio. Dio nok gi ambik jua gapo, tak leh mogo hok kito. Kecuali kito izin, kito bena, kito heboh ke dio, ha, tak apo. Sabab tu minyok tu buleh kito ambik wak kelik. Ha, sini ore panggil sulik sikik kito gi ambik sakni tu, gi ambik. Gi ambik denge tak dok mitok denge tue misalnyo, tak leh. Kalu nok keno mitok denge tue. Ha, lah no lah minyok hok demo ni kawe-kawe lah no weh. Ha, ambik tak apo. Kawe raso nok minyok ni nok wak buh gotu-gotu, ha, ambik. Sebab hok demo, buke hok kito. Jadi balik tue keda nok ambik minyok tu, keno tanyo tue dulu sepatoh. Tue izin ke dak dio guno ko tue tak izin? Bui ke tak bui? Kalu tue tu bui, buleh kito ambik. Tue tak bui, tak leh. Tu dio, tu dio, ha tu. Ha, tu ore panggil gapo tu? Ore panggil sulik sikik dale kijo buak kito. Jadi kalu kito ambik hok tue, doi tue tak izin, saloh. Ha, kalu dio senyap, nok royak tak digamuk, nok royak kepado tue hok nu. Ha, hok cale minyok kito tu. Nok royak dio tak gamuk, timbul senyap. Senyap tu hati tak jang. Bilo kito ambik, saloh lek kito. Ha, oleh itu kalu ado sedaro kito duk denga tu dak, tulung-tulung sapa lah. Tulung-tulung sapa sebab buak lagu tu dio tak bersih, tak cuci. Ha, tu. Inye padi. Bilo kito bubuh padi, yo tubik dedok. Bilo bubuh padi, yo tubik dedok, tubik kenukuk tu, hok sapo kenukuk tu? Ha, kenukuk tu hok sapo? Hok tue inye ko hok tue padi kenukuk tu? Rasonyo hok tue padi lah, mogo dio padi hok dio. Ha, tak gitu Kak Ti. Bilo lah kito bubuh inye, yo tubik dedok, dedok tu hok sapo? Hok bagi tue padi. Kenukuk tu hok sapo? Hok tue padi. Bilo kenukuk tu hok tue padi, buleh ke dak tue inye nok gi ambik doi tak dok mitok di tue? Ha, jange wak gitu tu. Mogo hok dio tu, dio upoh kito doh. Ha, melainke dio bui tak apo. Dio mitok di awal lagi doh. Siapo yang mari nok bubuh padi di sini, mako dipermaklumkan bahawo kenukuk tu nok mitok. Ha, dedok tu nok mitok, hok tu lain hal. Ha, hok tu lain hal sikik sebab dio ado notis doh. Ado isytihar doh. Kato kenukuk dio nok, dedok dio nok, kenukuk dio nok. Kalu tidok begitu, yo jadi milik bagi seti hok tue nu lah, mogo hok dio. Ha, sini kito tak cermat ni. Ha, dio tak cermat, dio cermat buku lain, buku ni tak dok cermat. Bilo tak cermat sini ore panggil lekak buku, lekak kadi. Sebabnyo, sebab tak dok ละเอียดอ่อน masalah hok Bani Adam, hok anok Adam. Ha, bab tu keno jago nah. Insya-Allah. Hok denga doh tu mitok share. Ha, nah, mitok share. Ha, ado ke dok ni hok baru masuk dale bilik kito ni deh. Tu dio. Tu dio, ado ke dok hok baru masuk dok. Ha, buleh bagi siapo yang ingin, ha, pete ni dan male ni. Lepah pado ni tu kalu kito kiro mari tu siang hari denge male tu keno wi samo kuak. Ha, sebab kito nok lun Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lun balik male. Tengoh hari pun kito buak, male pun kito buak. Gapo zikir, gapo sedekoh, gapo jadi duo periye selalu. Ha, mako bagi ore yang baru masuk belum lagi dapat maklumat, ha, mako bagi siapo yang ingin nok beri sumbangan, ha, buleh. Ha, 925 0036973, insya-Allah. Ha, tu dio deh. Baik, baik. Ha, tu dio, tu dio. Ai, banyok perkaro deh. Ore panggil bendo yang berlaku ni banyok. Bendo yang berlaku di kalange masyarakat kito ni banyok sebab-sebab dio tak tahu. Kemungkine ore ado wak kijo tu pun dio tak tahu. Dio panggil รู้ไม่ทัน gapo. Tu dio tak sapa, tahu pi tak sapa. Tu dio. Salam babo, ขอถามหน่อยครับ เราเจ็บตา เอายาไปหยอดที่ตา แล้วเรา poso batal poso ไหม Lung tulung jelah. Ha, tu dio deh. Tulung penjelah. Ha, ya. Jadi maknonyo di beberapo dio panggil buku mato seperti ni ulamo sebut lagi tak ado kato sekironyo kalu kito bubuh celok, ha, bubuh celok mato. Lepah tu dio apo, turun gi kepado tekok kito ni. Ha, mako hok tu dimaafkan, tak batal hok tu. Hok tu ado sebut dale kitab fiqahnyo jelah sebab dio apo, dio misal denge bubuh celok. Ha, dio supo jugo denge หยอดตา, supo tu. Sakit mato หยอดตา. Ha, mako mato ni tak dibile. Mato ni tak dibilekan. Ronggo, hok ronggonyo duo hidung, duo telingo, satu mulut, lepah tu kubul dan dubur. Adapun mato ni, ha, dimaafkan. Cubo kito bile dah. Ha, mulut, ha, duo hidung, duo telingo, ha, gapo lagi? Lepah tu, ha, parak, kubul, dubur. Empat, limo, ene lube dio. Ha, duo lube telingo. Lube hidung dak? Duo lube hidung. Ha, dan duo telingo, duo hidung. Lepah tu gapo lagi? Ha, dan nu, parak kito. Dio adapun mato ni dimaafkan. Ha, dio. Dale mazhab kito Syafi'i, kalulah kito bubuh celok, sekiro turun tekok sekalipun, ha, tidak batal. Hok tu dimaafkan. Ha, tak apo, di hok ulamo royak doh tu kito berani petuo sajo. Sebab berani, buke berani petuo, berani royak. Petuo tu dio petuo doh. Kito sekadar royak, wi tahu kato yo, tak apo. Ha, tu dio nah. Hok yo tak leh ado beringat nu. Ha, ado beringat nu. Ha, ado duo hidung, duo telingo, pak situ. Ha, lube hidung so mano-mano pun tak leh. Lepah tu dubur. Duo. Ha, ni. Ha, lepah tu mulut. Tu dio. Habih kat tu. Tu dio. Ha, tu dio. Gapo Kak Ti kato tu ใช่ค่ะ น้ำตกด้านหลังสวยมากๆ ค่ะ babo อยากไปเที่ยวเลย Ha, dio ไปรับอากาศเย็นๆ ลมเย็นสบาย Ha, dio. Ha, napok air dok derah Kak Ti tu ke tu. Napok air dok cu tu deh. Ha, jadi napok sejuk ngerti lah. Ini, ha, supayo kito nok tengok kejadie Allah. Ha, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Ha, tu dio dah. Tu dio habih kat tu. Ha, yo, maknonyo kito jago wi dio sungguh. Ni ore panggil jago poso dah ni. Ni ore panggil satu kebaike, satu kebaike bilo kito tahu doh saat ni tu buleh kito jago. Ha, deh. Lepah tu waktu qada hajat, basuh saat ni tu keno jagolah. Sebab dio suruh kito basuhnyo balik lua. Sebeloh dale dok. Kalu kito gi masukkan keliking sikit je, lebih daripado qada had zahir, hukumnyo batal poso. Hukumnyo batal poso. Tak buleh. Ha, tu dio deh. Habih kat tu. Ha, gapo lagi buleh. Ha, sikit lagi maso betul ado sedaro kito mari tu. Sedaro kito mari. Tu dio. Ha, sayo nok tulung terimo kasih. Ha, sebab Kak Yah telefon mari. Ha, dio kato, terimo kasih semuolah kepado kaum ibu dan bapok yang duk dale hong bilik kito ni, ratuh-ratuh ore ni. Ha, dio terimo kasih atah duk baco Qul Huwallah, ha, dan baco tahlil hadiah kepado ibu dio tu. Ha, dio terimo kasih banyok-banyok. Ha, mako, kito pun tulung sapalah hok dio pese kato, yo terimo kasih banyok kepado semuo hok yang duk baco kulhu kepado almarhumah ibu dio tu. Ha, deh, Ummu Hajah Ummu Kalsum binti Husin, bintu Husin. Ha, yo. Tu dio deh. Ha, nok tengok gapo lagi kalu bahaso itu, ha, buleh kito masuk dale ni dok. Tu dio. Nok tengok. Ha, tu dio. Ado lagi. Je kito pukul 2.12 minit lagi. Ado lagi maso, ado lagi kat sini. Ha, buleh, buleh. Kalu dio kade dio rahai nok ambik tok leh ni. Turun mandi dale sungai, tergelam kubur-dubur ni adokoh batal puaso? Dio buke batal betul mandi. Kalu mandi tah tok sungai pun dio kalu masuk. Turun mandi ke dalam sungai, tergelam kubur dan dubur, adakah batal puasa? Jadi batal tak batal, dia panggil bina di atas masuk ke tidak masuk air. Tu kata kita turun dalam sungai, dalam tergelek. Kalau kita mandi di rumah ni pun tah batah, dalam bilik sekalipun, kalau gi masuk, ha, maka jadi batal seperti juga. Tu dia. Maka pulai balik kepadanya, pulai balik kepadanya, masuk air ke tidak. Ha, situ kena tanya. Kena tanya orang hok duk tergelek, orang duk menyelam tu. Orang duk menyelam dalam sungai. Ni ada orang tanya. Leh, awak Nasri tanya, kita ingat. Orang tanya capok jala. Ha, dia tanya dia orang ahli jala, orang ahli jala dia tanya selalu. Ahli jala dia tanya, adakah boleh capok jala dalam bulan puasa? Ha, tu dia. Dia tanya biasa kampung-kampung dia tu, dia nak lain, tapi dia tanya lagu tu. Adakah boleh capok jala dalam bulan Ramadan? Pah wak apa tak leh capok jalanya? Jadi bukan tempat dia nak tanya boleh capok jala. Capok jala, boleh lah capok jala. Hak tempat dia duk nak betul ni, betul turun duk menyelam. Ha, tu masalahnya. Bila lekak, bila gapo tu gapo tu selam nak wi rapak jala dia tu. Jadi bila selam saat ni tu masuk dengan hak Nasri tanyanya, turun mandi dalam sungai, tergelam, kubur, dubur, ha tu. Ha, maka tergelam, batal tak batal kena tanya, masuk ke dak air ke dalam kedua-duanya ataupun salah satu. Hak tu dia kena tanya orang hak orang ahli ataupun tuan sendiri tu ada perasaan gapo. Kalau gerup masuk penuh le telinga. Ha, bahasa bunyi tum dalam telinga tu, dia tu menunjuk kata air masuk. Kalau bunyi tum dalam telinga tu menunjuk katanya air masuk. Ha, tu dia. Ha, maka batal puasa. Kalau kita tergelam, tergelam lah tu, tapi kita pakai alat cukup, tak ada mengena-mengena, tak ada sikit habuk, tak ada. Ha, tak batal. Hei, ya mudah ya jawab. Tapi kadang-kadang soal dia tak lagu tu, tapi murad lagu lain. Apa orang tanya tadi lah. Capok jala, bulan Ramadan, boleh ke dak? Boleh. Lepas tu dia kata, lepas tu ada orang-orang kata tak boleh. Ha, jadi tak boleh bukan betul capok. Dia tak boleh betul kerana masuk air ke dalam tu hak tak boleh. Jadi masuk air ke dalam dubur kubur ni kalau tak sabit dengan capok jala pun. Mandi di rumah kita, mandi lah bilik ni masuk dela juga. Tu dia deh. Ya, terima kasih banyak Nasri. Hak ni pulai balik kepada batal ke tak batal, kena kelik kepada masuk ke tidak air ke dalam kubur dan dubur atau salah satu daripada keduanya. Kalaulah dengan sebab tergelam, sebab kita menyelam ataupun tergelam, maka gi masuk misalnya, maka batal puasanya. Wa illa maka fala. Ha, tu dia nah. Habis kat tu. Tu dia. Ha, deh comel. Soalan nanti tu comel benar sebab dia panggil munasabah. Deh, munasabah. Apa amalan 10 akhir Ramadan? Ya, amalan 10 akhir Ramadan ni kita doa Supayo Allah memerdekakan kito daripado api nerako. Mendoa banyok. Sebab akhir dah. Mano kito nak jing hok akhir dah. Minta apung dengan dio, minta rahmat daripado dio. Ha, dan minta wi dio tu ampun kesalahe, lepah tu minta wi dapat merdeka daripado api nerako. Ha, di Allahumma a'tiq tu lah. Allahumma adrikna. Allahumma adrikna Lailatal Qadri. Minta wi kito dapat Lailatal Qadri. Minta wi supayo kito dapat Lailatul Qadri. Ha, adrikna tu makno satunyo dengan kito amal tu. Ha, dengan kito berqiyam tu. Ha, deh, amal dio ni supo sokmo jugo, cumo dio bersungguh lagi. Bersungguh lagi. Ha, bersungguh kan? Iza dakhalal ashru ahya'al laila wa aiqaza ahlah wa shadda mi'zarah. Ha, wa jadda. Satu riwayat wa shadda, wa jadda, wa shadda. Ha, jadi jadda makno bersungguh. Shadda ikat, al-mi'zara. Ha, tu kinayah. Ha, daripado kato bersungguh, al-hirsu alal ijtihad. Jadi 10 yang akhir ni kito keno tamboh laginyo, tamboh di bersungguh tu so. Iza dakhalal ashru ahya lailah. Ahya laila. Ha tu ahya al-laila tu amale 10 akhir. Ha ni hok date warid mari daripado hadis sahih. Katonyo, iza dakhalal ashru ahya al-laila. Makno ihya'ul lail satu amale. Aiqaza ahlah. Makno iqazu ahlih ni satu amale. Wa jadda satu amale. Wa shadda, ha, ikat al-mi'zara satu amale. Duo ni panggil kinayah daripado hirs alal ijtihad fil ashril awakhir min Ramadan. Ha, tu dio deh. Sebab tu ulamo dio syarah hadis ni, dio kato, wa fihi isyaratun ilal hassi ala tajwidil khatimah. Ha, hadis dio kato, iza dakhalal ashru ahyal laila wa aiqaza ahlah wa jadda wa shadda. Hadis ni ni, dio panggil gapo, isyaratun ilal hassi ala tajwidil khatimah. Inilah isyarat kepado hassi menyungguh di atas nak tajwidil khatimah, ha, di atas nak membersih, nak menyuci, nak membetulkan hujung. Ha, nak membetulkan hujung-hujung dio panggil. Ha, jawwada yujawwidut tajwid, makno ilal hassi ala tajwidil khatimah. Tu dio deh. Ha, itulah. Lepah tu hok yang kito dok buat doh tu iyolah sambung hok tu lah. Ha, cumo jadi keno kito membanyok menyungguh lebih daripado hari yang ke-20. Hari yang ke-19 lebih pado 20. Yang ke-20 lebih daripado 19. 21 lebih daripado 20. Ha, deh, mako kalu nasi tu buleh buat turung, ha, satu lagi doa doh. Tu dio doa yang mengenai dengan i'taq. Doa yang mengenai dengan gapo doh? Dengan i'taq. Ha, dengan apo? Dengan merdeka daripado api nerako. Ha, tu dio deh. Tu dio. Kalu duduk di dale buleh jadi duk. Kalu duduk di dale buleh jadi duk babo. Ha, itu berjerak masuk kubur. Ha, yo, kalu duduk masuk, ha, mako tak buleh. Ha, tak buleh. Tu dio dah. Ha, jadi tepak menentunyo masuk ko tidok. Ha, itu tepak menentu. Kalu masuk tak buleh. เอาดุยบาเต มัสยิดทำปิตูเกรเบได้ไหม Oh, hok ni dio panggil bendo luah doh. Yo pitu gerbe ni maslahat ke dok dio tu. Maksud maslahat setaro mano? Dio apo dio hok ore bui tu dok. Sayo kiro lah kito rasonyo. Ha, kalu tak ambik tu lebih come. Ha, sebab pitu gerbe tu buke masjid. Ha, pitu gerbe buke masjid, paga tu buke masjid. Cumonyo hok buleh donyo maslahat masjid tu yo. Pah tu setaro mano maslahat yo tu. Yo pitu gerbe kalu ado pun takdok apo, kalu takdok pun takdok apo. Ha, jadi ringe pado kipah lah, ringe pado kipah, ringe pado tika dale masjid. Ha, tika demo wak hapa semaye. Adopun masjid buleh demo wak peteduh-peteduh, wak panah apo. Ha, sejuk maso kito nok semaye. Ha, lek sekali molek tu kito gapo, kito toksoh ambik tu lebih comel lah. Tu dio deh. Ado sedaro kito, dio tanyo lah. Dio ore ado. Tapi ore mari mitok duit nok wak pitu gerbe. Ha, dio tanyo kito. Ha, dio kato buleh pahalo ko dok? Ha, yakni mai. Sebab kalu buleh pahalo nok bui. Kalu tok leh tok soh wi. Dio lagu tu eh. Ha, pah tu nasihat dio panje lah. Ha, jadi kalu tok bui dio satu masalah lah doh. Memitok. Ha, kito ore ado, ore takdok, ore tok mitok dulu doh. Ha, dio cumo nok jangok kawase gitu yo lah. Nok jangokkan kawase masjid, walau bagaimanopun pitu gerbe tu bukelah masjid. Sebab nok niat iktikaf di pitu gerbe tok leh. Nok niat iktikaf di gapo, atah pitu gerbe pun tok leh sebab dio buke masjid. Ha, mano kalu kito nok ambik duit batil, duit batil tu untuk gapo? Untuk masjid. Ha, jadi kalu untuk masjid tu sayo kironyo, ha, goh pitu gerbe tu mako toksoh ambik lah. Ha, melainke kutik duit batil tapi untuk tu. Jadi ore bui untuk tu, ha, tak apo pulok. Untuk hari ni weh, ha, ataupun 2 minggu ni duit batil semuo ni mitok nok buat, ha, pitu gerbe. Siapo yang bui niat nok buat pitu gerbe. Ha, tu lain hal. Ha, jadi bilo tok tahu kerano ni, tok tahu ni ore panggil rama ni kito keno cemat. Bilo rama keno cemat, yo tok cemat yo panggil kito pulok di masalah. Keno duk tanggungjawab hok demo tu. Ha, sebab yo rama tu. Demo ni 2 kok, demo ni 3 kok, 4 kok, buleh belana, buleh beratuh, beribu tu. Pah kito gi guno tok keno denge tepak ke. Ha, sebab tu wi cerak molek. Hok ni wi cerak molek. Tu dio deh. Ha, baik. Perempue nok fadilat iktikaf buat mace mano, babo? Jadi ginilah, kito sokong suami, kito suruh dio, tak apo doh. Ha, dio tulung caro ke dio, dio duk iktikaf di masjid, kito tulung wak gi pakaie dio, tulung wak gi makene ke dio, minume ke dio. Mano kito tulung. Tulung menulung. Ha, supo yo pahalo. Kito tulung dio, samo yo denge kito. Supo kito beri buko poso kepado ore. Sebab tu ulamo dio tanyo, siapo tok nok kelebihe poso, ha, 2 bule. Mano kito sebule, demo sebule. Kito sebule, demo sebule, demo buat, buleh kito. Tu dio doh. Ha, jelah doh. Ha, jadi kito tulung dio. Maknonyo kito ore perempue ni syarak tu yo takdok berat mano lah. Pah iktikaf ni amale sunat jo. Pah nok iktikaf keno di masjid, di rumoh tok leh. Ha, melainke masjid di rumoh. Yo ado ore buat masjid. Ha, yo buat masjid dio. Pah tu ado khilaf ulamo lah. Buleh iktikaf ke dok masjid buke jamek? Ha, dio ado kato buleh asalke masjid. Kato setengoh tok leh, nok masjid jamek tepak buat jemaah nu. Ala kulli hal ado khilaf. Bilo ado khilaf yo luah. Ha, kalulah kito katonyo rumoh si perempue ni ado masjid. Ha, iktikaf masjid dio. Jare lah ore nok wak rumoh ni, nok ado masjid ni. Ha, jadi gitu gak semati deh. Buat basa kereto buleh habih dekak nge 100,000. Buat kole mandi pun belana jugok. Buat basa tepak rilek pun belana jugok. Tapi nok buat masjid haluh tok buleh. Ha, ni pun satu keno kiro jugok di tu dok. Ha, gapo ni Nasri dok? Wak basa kereto keno lagu 100,000 tok cukup. Wak sela tepak buah tu. Beratuh ribu tu sobek ke sobek mari tu. Tapi kito nok wak masjid tok buleh. Ha, nan kalu Tuhe tanyo di akhirat esok, keno jawab lah tu. Jadi masalah jugok ore hok yo ado ni. Ha, tu dio deh, ore hok yo ado ni masalah jugok. Sebab dio panggil kito gi duk memperhabiskan buke hok yang dituntut. Ha, sangat-sangat. Supo masjid kito, kalu kito buat, ha, untuk kito tak apo. Kito menjadike masjid. Ja'altu hadza masjidan, kito wakaf. Aku menjadikan benda ni masjid. Ha, dia wakaf. Ha, al-masjid la yakunu illa waqfan. Tu dia. Ha, deh. Lepas tu kita nak gi mana? Pas perempuan nak gi iktikaf masjid sana, campur gaul, ai, tak sesuai. Lagi dunia lah ni tak sesuai. Duk di rumah lah. Pas nak juga, ha, nak juga tolong orang iktikaf. Tak ada pelik lagi habuk. Ha, demo iktikaf berapa orang malam ni weh? Ha, sekitar dalam 10 orang, ha, tak apa. Sahur tu kita. Demo iktikaf sudah, belanja atas kita. Boleh juga ke kita. Ha, ni kata puasa sebulan boleh dua. Demo iktikaf semalam boleh kita. Kita boleh habuannya tunjuk dia dan tolong dia. Wak gitulah. Orang wanita pakai wak kok tu lah. Dia tak ada menggalak mana perempuan ni. Ha, tu dia dah. Tu dia. Darah haid sekurang-kurang sehari semalam, ya. Ya, sekurang-kurang 24 jam, kena kata gitu. Bukan sekurang-kurangnya sehari semalam selalu dak. Mana sekurang-kurangnya 24 jam. Walaupun 2 hari. Cek gi cek mari, cek gi cek mari. Ha, 24 jam. Masa 2 hari. Padahal 2 hari ni 48 jam. 48 jam tu hari, tapi mari tu tak cukup, mari tu 24 je. Itu dia panggil haid juga. Ha, tapi kita nak kecek mudah-mudah kata sekurang haid sehari semalam, sebab 24 jam tu sama dengan sehari semalam. Padahal nak royak katanya, haid tu sekurang-kurang siapa? 24 jam. Walaupun 2 hari, walaupun 2 hari setengah. Tapi bolehnya 24 jam. Ha, haid nama dia. Dan sebanyak-banyak 15 hari. Ha, bukan 15 sehari, 15 hari. Ha, dia tulis 15 sehari. 15 hari semalam. 15 hari, 15 malam. Payah juga menulis ni dah tu deh. Ha, nak jadi memakai lok eh. Dan sebanyak-banyak 15 sehari semalam. Ha, tak kena 15 sehari. 15 hari, 15 malam. Gitu. Tu. Lepas 15 orang, ha, kok mana? Lepas 15 orang. Lepas 15 orang, 16, 17, 18 tak habis. Ha, 15 orang ke 15 malam. Ha, ya, ya. Ginilah kita soal dengan cara telefon lah mudah. Telefon deh. Ambil telefon duk dico 089 2979 174. Ya. Ya, masalah bab saka so, bab haid so. Tu dia dah. Ha, bab haid so, bab saka so. Kena tanya telefon, tanya lain ni tak sudah. Tak nak sudah, tak nak sudah. Ha, dia deh. Ha, tu dia dah. Habis tu dia. Doa ให้รอดพ้นไฟนรก ya. Ha, selamat api neraka. Doa supaya dapat selamat daripada nar. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأزواجنا وأبنائنا وبناتنا وأهلنا وإخواننا وأخواتنا ومن له حق علينا والمسلمين من النار. Ha, comel. Terima kasih banyak kepada Nasri. Saya nak bubuh saat ni Nasri, nak bubuh logo hak jamiah kita, tak teluh. Deh, kalau boleh gini Nasri, minta tolong tuan dia hantar wak wi halus sikit. Nak tak tak boleh. Deh. Nak tak tak boleh. Kalau kita tak bak dia habis, habis. Jadi telinuh habis. Ha, telinuh sampai air terjun pun tak nampak lah. Tak apalah, air terjun tak ada hal lah. Tapi nak panggil tadi telinuh sebab dia besar, dia besar. Ha, hak kita ni pun besar lah ni dia. Tapi boleh duduk lagi. Ha, minta dia hantar hak halus sikit. Mudah-mudah kita nak bubuh sini nah. Ha, insya-Allah, orang ada dengar dah, kaum ibu dan bapa ada dengar dah ni, nanti tengok ada so lagi hak jamiah kita. Ha, di Krisik apa di Parit tu, ha, ya ada buat gapo nak menyudahkan bina masjid besar tu, ha, maka banyak puluh juta lah. Ha, masjid dia tu nanti kita akan buat turun soal nama dia. Dia nak buat turun dah tapi tak teluh dica kita besar. Ha, tu je deh. Baiklah. Ramai orang duk nanti deh. Ha, maka minta setakat ni dulu, insya-Allah. Kita nanti sambung. Ha, jam 5 insya-Allah kita akan sambung lagi pula. Ha, terima kasih banyak kepada kaum ibu dan bapa yang duk on mari ni deh. Ya, masya-Allah. Kita duk lun Lailatul Qadri. Maka malam ni dengan siang hari lebih kurang ya. Sebab bersungguh di waktu malam, pagi esok pulo keno bersungguh pulo. Ha, terimo kasih. Mako di hari ni hari Khamis, cubolah kito wi ado semuo dale banci hok malaikat kito nok bawok naik di pete ni. Ha, kito isilah penuh dale tu. Baik kato siam, dok siam doh, zikir, zikir doh, poso, poso doh, Quran, Quran doh, sedekoh, sedekoh doh, selawat, selawat doh. Wi penuh, wi ado cukup ครบเครื่อง dale banci malaikat tu, yo naik pah ke atah. Akan dibaco di satu hari, akan bertemu dengan kito lah. Ha, mako deh, untuk di pete ni sayo mitok setakat ni dulu.